Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Ég les Guðspjall annarsdags páska. Tveir þeirra fóru þann sama dag til þorps nokkur sem í 60 skeiðrum frá Jerúsalem og heitir Emmaus. Þeir ræddu sín á milli allt þetta sem gerst hafði. Þá bar svo við, er þeir voru að tala saman og ræða þetta, að Jesús sjálfur nálgæðist þá og slóst í för með þeim. Augu þeirra voru svo blinduð að þeir þekktu hann ekki. Og hann sagði við þá, hvað það sem þeir ræði svo á göngu ykkar? Þeir námu staðar, daprir í bragði, og annar þeirra, Kleofasa nafni, sagði við hann. Þú ert víst sá eini aðkomi maður í Jerúsalem sem veit ekki hvað þar hefur gerst þessa dagana. Hann spurði, hvað þá? Þeir svöruðu, þetta Jesú frá Nasaret sem var spámaður, máttugur í verki og orði fyrir Guði og öllum mönnum. Æðstu prestar og höfðingjar okkar létu dæma hann til dauða og krossfesta hann. Við vonuðum að hann væri sá er leysamundi í Ísrael. En nú þriðji dagur síðan þetta bar við. Þá hafa og konur nokkrar úr okkar hópi gert okkur forviða. Þær fóru árla til grafarinnar en fundu ekki líkama hans og komu og sögðust jafnvel hafa séð engla í sín er sögðu hann lifa. Nokkrir þeirra sem með okkur voru fóru til grafarinnar og fundu allt eins og konurnar höfðu sagt, en hann sáu þeir ekki. Þá sagði hann við þá, skilningslausu menn, svo tregir til að trúa öllu því sem spámennirnir hafa sagt fyrir Átti ekki Kristur að líða þetta og ganga svo inn í dýrð sína. Og hann byrjaði á Mósi og öllum spámönnunum og útlagði fyrir þeim það sem hann, hann er ritað í öllum ritningunum. Þeir nálguðust nú þorpið sem þeir ætluðu til, en hann lét sem hann vildi halda lengra. Þeir lögðu þá fast að honum og sögðu, vertu hjá okkur því að kvölda tekur og degi hallar. Og hann fór inn til að vera hjá þeim. Og svo bar við er hann sat til borðs með þeim að hann tók brauðið, þakkaði Guði, braut það og fékk þeim. Þá opnuðust augu þeirra og þeir þekktu hann, en hann hvarf sjónum þeirra. Og þeir sögðu hvor við annan. Brann ekki hjartað í okkur meðan hann talaði við okkur á veginum og lauk upp fyrir okkur ritningunum. Þeir stóðu samstundis upp og fóru aftur til Jerúsalem. Þar fundu þeir þá 11 og komu og þau eru með þeim voru, en þau sögðu. Sannarlega drottinn upprisinn og hefur birst Símoni. Hinir sögðu þá frá því sem við hafði borið á veginum og hvernig þeir höfðu þekkt hann þegar hann braut brauðið. Orð drottins. Thank you.
Náð sé með yður og friður frá Guði föður og drottni Jesu Kristi. Amen. Gleðidagarnir eru hafnir. En svo nefnist tíminn í kirkjuárinu þessa sex sunnudaga fram að hvítasunnu. En þótt þeir dagar fari gjarnan saman við bjartari vonir með hækkandi sól, meiri birtu, færri smitum og vonandi meiri lofthita, að þá vitum við að þessir dagar eru með öðru sniði en endranær. Vertu hjá okkur því að kvölda tekur og degi hallar. Fyrir mér hefur þetta alltaf verið megin inntak Emmaus-göngunar og Emmaus-frásagnarinnar. En hver er sá þriðji sem framar við hliðir? Þegar ég tel eru bara þú og ég, en þegar ég lít út undan mér á alhvítan veginn er alltaf einhver annar á gangi við hliðir. Sveipaður brúnum kufli með síðan hött. Hvort það er karl eða kona veit ég ekki. En hver er við hliðir? T.S. Eliot yrkir svona í Eyðilandinu í þýðingu Sverris Hólmarssonar og við þekkjum mótífið úr Guðspjallinu sem ég las áðan. Nú reyndar segir Eliot að þessa línur hafi orðið til fyrir áhrif frá lýsingu á einum af leiðangrum til Suðurskautslandsins, sennilega leiðangri Shackletons. En þar var skýrt frá því að þegar leiðangursmenn voru orðnir aðframkomnir af þreytu, hafi þeim sífellst fundist þeir vera einum fleiri en hægt væri að telja. En hann er líka að vísa í Emmaus-gönguna, þessa frásögn sem er svo gríðarlega hlaðin táknum og kennileitum sem við þekkjum úr okkar eigin lífsgöngu. Þetta eru bara þú og ég. Við tveir og auðnin. Auðvitað þarf að komast í gegnum eða yfir ísbreiðuna, auðnina, en auðnin á ekki að skilgreina mig, heldur þú. Þú sem ert með mér á veginum, ég vil tengjast þér því að þú ert manneskja. Ég vil heldur ekki meta því sem einhvern hlut heldur lifandi veruleika sem hefur áhrif á mig eins og ég hef áhrif á þig. Ég vil ekki meta þig út frá aðstæðunum sem að sannarlega eru öndverðar núna. Ekki eins og einhvern hlut eða aðstæður, heldur manneskju sem ég get átt í gefandi og skapandi samskiptum við. Ég raun er mér í sjálfsvald sett hvort ég met þig sem hlut algerlega á mínum eigin forsendum eða hvort ég get leift þér að hafa áhrif á mig svo að ég fái skilið þig og átt í lifandi samskiptum. Og þegar það gerist, þá birtist alltaf þessi þriðji. Hver er hann? Þeir eru á leið frá Jerúsalem, sem í þeirra huga var staður tengdur þjáningu og ósigri Jesú, sem þeir hefðu lagt alla von sína á. Þeir eru með ákveðnum hætti að flýja erfiðleikana, og eins og þeir sáu það, þá hafði hatrið sigrað og tómið sem að heimta vill alla beðirra. Og þeir flýja staðinn. En fá samfylgd sem þeir reiknuðu kannski ekki beint með. Á göngunni hitta þeir þennan mann, þennan þriðja, og það er hann sem að útskýrir allt fyrir þeim. Setur þetta allt í samhengi. Hann opnar augu þeirra og þeir vilja ekki að leiðir skilji. Vertu hjá okkur því að kvölda tekur og degi hallar. Og í þessum orðum lærisveinanna birtist sama þrá og hvetur okkur til að koma til kirkju. Þráin eftir því að fá að ganga áfram með honum og leif honum að útskýra líf sitt, útskýra lífið mitt og setja það í samhengi. Vertu hjá okkur. Þetta sögðu Emmaus-fararnir. Vissu reyndar ekki að hann var Jesús,
þeir þekktu hann ekki, en uppfylltu samt þarna boð hans að sjá Krist í náunganum og við reynum að svala þeirri sömu þrá að hann sé hjá okkur og gefi okkur sinn frið. Vertu hjá okkur. Já, þeir þekkt hann ekki. En samt brann hjartað í þeim eftir að heyra fleira af því sem hann hafði að miðla. Og meira en það, þeir þráðu samfélag við hann. En þekkt hann ekki. Ekki fyrir en hann braut brauðið eins og hann hafði gert í loftsalnum fáum dögum áður. En þarna voru þeir á flótta. Flótta frá staðnum sem hafði verið svið hörmulegra atburða. Og þeir leggja út af veginn til Emmaus. En við vitum ekki hvað var í Emmaus. Frekar hvað þeir voru að flýja, heldur en hvert skildi stefnt. Þetta er gamalkunnug klisja að lífi sé vegferð. En svo er það nú stundum þannig að klisjurnar verða sannar. Við hreyfumst áfram eftir ákveðinni braut sem sumir segja manni sem örkuð en aðrir að við riðjum sjálf. En í það minnsta þá veljum við þann veg sem við förum. Gyðingarnir töluðu lögmálið sem veg og ef menn vikja af þeim vegi sé boðin vís. En það skiptir líka máli hvaðan við leggjum upp, hvert við teljum okkur vera að fara og hver það er sem setur þessa göngu í samhengi. Hvernig við teljum tilveru okkar vera samanskrúfaða og hvaða tilgang og merkingu við gefum þessari ferð. Þetta eru kannski stóra spurningar. Því svo ég tali fyrir mig. Eftir að hafa margótt staðið í þeim sporum að aðstoða fólk við andlát ástvinna þeirra og fylgst með spurningunum sem vakna við harðan veruleika dauðans, þá finnst mér ég sjá það alltaf betur hvað þetta snýst samskipti, viðmót og samfélag. Ekki kreddur eða afmarkandi og útilokandi félagslega girðingar eða hlutgervingar fólksins í kringum okkur. Snýst ekki það. Og ekki heldur alltaf að vera sá sem hefur yfirhöndina, að vera vinnir. Kannski einmitt ekki. Lærisveinarnir, þessi tveir, Kleófas og hinn sem við vitum ekki hvað heitir, þeir mynduðu samfélag við þinn þriðja, þann sem þeir þekktu ekki fyrir hann braut brauðið og það gaf þeim kjark til að fara aftur til Jerúsalem hvar þeir höfðu upplifað ósigurinn fáum dögum áður og núna sigurvissir og tilbúnir að halda á. Emmaussagan fjallar einmitt samfélag fólks og samfélagið við þið æðra. Og því er ekki að neita að frekar hefur nú þrengt að því að við gætum notið samfélagsins hvert við annað með sama hætt og áður í þeim aðstöðum sem við erum nú. Snertingar illa séðar og tveggja metra reglana verða lögmáli í það minnsta ennum sinn. Og svo er að sjá að við séum föst í einhverju endurtekningu. Sjónvarpi til dæmis birtir mest eitthvað sem var áður, gamla þætti, lönguliðnir kappleikir í íþróttum eiga að gefa spennu, en það er gömul spenna og úrslitin lönguljós. Gerist á stundum að maður færist aðeins fram á sófabríkina, en samt þreytist maður í auðn endurtekinar dægradvalar. En við megum líka vita að dvölinni í þessari auðn mun ljúka. Og rétt eins og Emmaus fararnir treystu sér til að snúa við til þess staðar sem þeir óttuðust, þá munum við einnig mæta ótta okkar, hindrunum, og við munum yfirvinna þetta allt. Hinn þriðji er með í för. Það er hann sem styrkir, uppörvar. Setur erfiðleikana í ákveði samhengi og gefur sigurinn. Því megum við ekki gleyma.
Við skulum byrja. Almáttugi drottinn, gefðu okkur öllum styrk til að takast á við það sem framundan er og gefðu að við sem verðum fyrir minniháttar óþægindum vegna veirunnar mættu minnast þeirra sem eru í lífshættu. Gefðu okkur sem höfum engan undirliggjandi vanda að minnast þeirra viðkvæmustu. Hjálpaðu okkur sem búum við þau þægindi að geta sinnt vinnu okkar heima. Hjálpaðu okkur að minnast þeirra sem að þurfa að velja á milli þess að halda heilsu við eiga fyrir leigunni. Gefðu okkur sveigjanleika til að annast börnin okkar þegar skólastarfið er takmarkað og minnast þeirra sem hafa ekkert val. Og mættum við sem þurfum að hætta við ferðalagið okkar að minnast þeirra sem eiga sér engan áfangastað. Hjálpaðu okkur sem verðum af hagnaði í umróti fjármálamarkaðarins að minnast þeirra sem alls engan hagnað hafa. Og hjálpaðu okkur sem komum nokkuð notalega fyrir í sóttkví heima að minnast þeirra sem að eiga í engin hús að venda. Já, drottinn minn, styð þú okkur öllum í einveru og kvíða og gefðu okkur styrkinn þinn. Og hjálpaðu okkur þegar óttinn grípur sig að velja kærleikan. Og drottinn minn, að meðan við getum ekki vafið hvert annað örmum bókstaflega, hjálpaðu okkur þá að finna leiðir til að vera kærleiksríkt faðmlag þitt til náung okkar. Í Jesu nafni. Amen. En allar bænir felum við í bæninni sem drottinn kenndi og byðjum. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki, verði þinn vilji svo og jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn, að eilífu. Amen. Drottinn blessi þig og varðveiti þig, drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þér náðugur, drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í nafni Guðs föður, sonar og heilags anda. Amen. Thank you.